Perkenalkan, nama saya Tessa dari kampus Institut Agama Kristen Negeri Manado. Saya Wulan. Saya Frederick Beluas. Hari Anti Narkoba itu di tanggal berapa? Tanggal 26 Juni. Nda tahu. Tanggal 26 Juni. Kenapa penting hari ini, Hari Anti Narkoba Internasional? Itu penting karena itu merupakan peringatan mungkin for anak-anak muda yang lain atau mungkin semua orang supaya nda terjerumus ke narkoba. Untuk edukasi bagi masyarakat kalau narkoba itu sangat berbahaya. Boleh orang memperingati dan boleh orang-orang mo jauhi ini hal-hal yang berbau narkoba. Siapa yang lebih gampang kena narkoba? Yang pintar atau yang kesepian? Yang kesepian. Orang yang kesepian. Orang yang kesepian. Kalau teman kamu pakai narkoba, kamu ikut, diam, atau lapor? Sebaiknya sih lapor supaya dia ada efek jera. Ya, sebaiknya lapor sih. Saya akan lapor.